Hi, May. Manang ka, May. Tuwa na. Dara na daw, iabot ka na mo. Pasok ka. Sige daw. Sige, sige. Pa, say hi pa. Hi. Hi. Welcome to the farm. Bago gifilingan. So medyo nawa ang kalsada. Kaya si Mama Tiguang. Kaya si Papa, si Daisy. Tara nga to farm. Let, Ilayla, hi dito. Hi. Stop. Cardo, hi. Yes, Cardo. Uy, kung nagbaha mo na, Degar? Oo. Check lang tanong. Nara kayo mga manok dito. Ay kamay manukan. Kinuhay. Tara. Ada ko po. Og. Ngari may mag-lunch karon. Og, hala, nanay manok. Hello. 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 Hi. Mga Bisayang manok. Tagsa-tagsa sila balay. Hello. Wow. Maunin siya ang sud sa balay sa Migas. Kita mo? So sa Warren, ganahan kay kana War. War, ganahan ka ani. Kani para na stock room. By the way guys, of all the people na makita ninyo dire, actually close rani sila, close friends, and some of them naa sa balay na to. So, may problema sa corona. So, by the way ha, follow gyapon tas protocol, social distancing, no? Labi nag-delete nimo kauban sa unsa ni, especially if you do not live in one household. Sa Ate Maylin, ato rin sa balay. Ate May! Day! Sa! Roy ba yun? Yeah, nga rin may mag-lunch. Hi, May! Sa ba? Anyway, sa lamig kayo ni. When we were younger, limpyo pa rin sopa kasi may mga ligo. Okay. There. Nalamig ni sapa.
na diha ang sweet corn pohon, hindi kalbasa, string beans, pohon. Kanya, kato sa layo, matay rice field. Balik ta. Let's go ba? Matumbang, iuli. Oh, ano mama? Oh, kaya ako niputang sa YouTube. What? Dili, oy! Kani kaya magsug kami. Ano? Mag-lechon mig manok. For lunch. Huwag di ay nukos. Yay! Kaya langaw. Dong! Call up the attention of all the girls I loved before. Kalain, plastic, kinataon. Dong, sa'yo mga taon, Dong. Wow! Shells! Shells! Dodong may mga kaunan eh. Saan na, Dong? Saan mo yung subba di, Dong? Okay. Focus. Wow! Big steak! Oh, yun. Nagawin mo na gano'n. Kaldirita ang manok. Hey. Hi, baboy. Kamusta, baboy? Hi, bagoy. Bagoy! Hindi na sa kamutingog. Ay, dagagmay. Hi, cuties. Uy, gusto mga bata pa ka, ha? Hindi ka pwede, ana. Bata pa ka. Play lang ko sa. Hi. Call the goat, be. It's okay. Down, down. It's okay. Feed them, be. Call them. Ana. Ana me. Down lagi, down, down. Lion! Where's the lion one, Ma? Lion!
You like it, B? Wow, this is a good one. Oh, look at the more fish, ma. There, Bio. The other leaf. Get it. Say hi, B. Ay, lagi patagag botang sa mong naong. What are you doing? Carla. Carla ang name. Boy, boy. Boy, boy, B. Carla and Boy, boy. Carla and Boy, boy. At uuwi na kami.